Incroyable mais vrai, Claude François continue de surprendre ses fans presque 30 ans après sa mort. En effet, le chanteur a eu un enfant caché avec une certaine Isabelle. Si Julie Bocquet était déjà sortie du silence 20 ans auparavant, elle souhaite désormais être reconnue symboliquement. Mais le prénom Julie n'était pas si inconnu que cela pour Claude François. Quelque temps après sa mort, le titre Bye Bye Petite Julie était révélé à son public. Comme l'ont remarqué nos confrères d'ici Paris, il existe d'étranges similitudes entre cette chanson et la réalité puisque Clo-Clo s'adressait à une petite fille aux yeux bleus qui se cachait derrière ses parents sur un quai. Des traits physiques ressemblant à la fille qu'il n'a jamais connue alors qu'il avait toujours rêvé d'en avoir une. Si elle a mis du temps à sortir du silence, la jeune femme peut enfin vivre sereinement puisque ses demi-frères ont eux aussi accepté la vérité concernant son identité.